Jalum oras marihita salhuna atan debata di bagasan sadarion Jumat sada Maret 2024 di mana tersurat di Yohanes 17 ayat 15. Songonomma di dok disni. Danga pala hupangido taitommu nasida siak portibion. Alai naing maramotammu nasida maralohon na jahati. Ido sahatna. Halak na porsea mangulu di bagasan hatan debata. Mamuji Tuhan Yesus mangulu di hati yuron. Hatan debata gabi ujahan ni na porsea. Gabi sulu-sulu jala hati yuron di dalam ni akkana porsea. Tetu magodang na magkasogohon akkana porsea. Na toktong madok hati goran manang mangulahon akkana denggan. Ala gabi terganggu akkana mardalan di naholom. Mangihuton Yesus dada madok soada akka parukilon. Takasdo di boto Yesus akka parsorion ni na porsea. Disido Tuhan Yesus martangiang tu akkana porsea. Asa didongani Tuhan debata akkana porsea. Maralohon nasa najat. Jala dipargogoi patupahon nasa dandengkan. Sahalak na poso naung berhasil di parkarejoan. Memutuskan naing tinggal di sada inganan kira-kira 3 bulan. Ala ia inganan ni naswadong berhubungan tu hak Kristenon. Dangadong hatani debata. Dangadong pamujion. Dangadong tangiang. Dimulanai tung nama celas tu rohana. Suada martangiang. Maredde majaha bibel. Alai di ari-ari parpudi tung lungun marohana. Ia haputuson nai salah. Gabi di jo ibana madongan na asa dibawan godang bibel. Jala sarap martangiang. Maredde marparsaoran dohot debata. Didok ibana molo suadong parsaoran dohot debata. Tudusma naung maringanan di norokko. Rap dohot sibolis. Kahalak na poso manadikon Tuhan. Alay di pardalanan na binulus na di sadari ibana na sala ibana mabuat keputusan. Kita pe godang na taadopi di portibion. Parukilon, kasusaan. Sipata terganggu martangiang ala ni kondisi. Molo jupa akka nasisongoni unang mabiar. Unang tahuton. Ala didongani Tuhan duhita maralohon nasa najat. Amin.
Debata amanami na marhabangsa di banwa gijang. Songon anakmu naung mangalehon ngoluna, songoni mahupasahat ngoluku tuho, ay nunga salpo hagolapon, jala hupay may masinodang nasiyan ho. Nunga dilehon ho sa datalenta di ngoluku, imamarhite ulaon dohot sude parkarejoaku. Paluas maaho marhobas di adopanmu, marhite ulauku, asa hupasangap ho. Sayang giat mamarhite ulaon naong pinasahat mon, marlipat gadda sa luhut asi-asi, dohot dengkan basam di bagasan ngoluku. Ay ido na pinangidom, naung niajarhon mo tuahu, marhite Kristus Jesus Tuhaku. Amen.